Gaawo Info borey kaŋ go no i ga haŋajer ir se, i ga ir guna sohõ da, ir ga hanse, ir ga war fo, ir ga albarka daŋ war se, ir ga ne war se, war ma bismillah ir yawo taaro ga. Ir yawo taaro ga hõ yaw beeri a go ir taaro ga. Ne nda kayna ir ga bayrandi war se boro kaŋ no. Nangu kulu kaŋ war go sohõ da ir ga hanse, ir ga ne war se wassalam, war ma bismillah ir taaro ga. Hõ bora kaŋ go ir taaro ga, a ga te boro kaŋ sooga no, sooga kaŋ a si daray borey se. Sooga no kaŋ boro boobo yaŋ i ga di a biyey ga, i ga di a, ir ma ne anduɲɲa lefo kaŋ se i ga ne internet, borey ga hanse i ga a bay, i ga ne a se Mohamed Mayga. Mohamed Mayga, ir ga ne ma ne ma bismillah ir taaro ga. Mohamed Mayga, a ga te sooga kaŋ ga hanse ga durkutu jiiri kokorante kaŋ ir go, ir ma ne ir ma sintin ka di a, a ma fatta ka ganda kar ka kabe jar, ir ma ne za 2018, 2018 ka ka sohõ. Mohamed, ir ga ni fo, ir ga ni bismillah. Nga te lekkol cawandikaw, nga te, ir ma ne boro kaŋ ga ceecikaw. Mohamed ga te sociologue, nda ay mana daray. Mohamed nga te association boro. Mohamed, ir ga ni bismillah, ir ga ne ma ne wala ay dirɲa hayayaŋ kaŋ ay mana i har Mohamed ga. Merci. Ay ga ni fo nda goy. Ay ga ni fo nda goy, Ibrahim, ay ga Gaawo Info gunakey kulu fo nda goy. Nga cim, adaminayze ga hin ka daray. Ay ga te, boro ga hin ka ne sociologue, psychologue taagay. Ay ga te boro kaŋ manti 2018 hinne yaŋ ka ka tun. Ka durkutu ay soogatara ra yaŋ ka ka tun. Ay ga na ka tun, ay ga hin ka ne kaŋ ti za 2008. Kaŋ 2008 te kulu, ay go dans le mouvement de l'AEEM, boro kulu ga a bay Gaawo ra, UFM te ngey. Donc, haya no kaŋ boro ka ka tun. Ir ga hanse ka bara a ra, ir ga durkutu ir ganda se, ir ga hanse ka durkutu ir ganda se, ir di kaŋ soogataray nga nafa da ti wo-din. Donc, ay ga bara mouvement nda association boobo yaŋ ra. Ay ga bara a ra, borey ga ay bay a ra. Donc, wo da ti haya kaŋ si no na haya kulu har. Haya kaŋ ti haya kaŋ borey ga hima ka bay a ga di. Ir ga te izaaru yaŋ, sooga yaŋ kaŋ ga durkutu pour que ngi ganda ma hin ka konda jina. Haya kulu kaŋ i ne kaŋ ti haya wo ganda muraadu no, sooga ga hima ka huru a ra. Jiibi kulu si a ra, a ga henan. Ir ga huru a ra. Wo-din borey ga tam, ay ga tammahã do borey kulu di a, zaman yaŋ ra kaŋ ga koroŋ Mali wo ra, kaŋ ga koroŋ nooro ra, ir tun ne Bamako ra, ne Gaawo ra, ne Menaka, a te daw kulu kaŋ ra no ir tun ganda wo se, ir tun Mali se, ir mana bay ka goro, ir mana a te, nda ir ga hima ka a te. Mohamed ga te sooga kaŋ Mali ga hanse a ga bara ni hundo ra, na cabe laabey kulu kaŋ ra ni koy, na cabe borey se anduɲɲa lefo kulu kaŋ ga bisa, ir ma ne télé wey kaŋ ra i na ni interviewer, borey ga hanse i ga Mali bajo, i ga a maata ni senney ra. I ne a ga bara hunday alsilaamataray ra kaŋ adaminayze, ni ganda ga alhaku may ni ga. Ir na gar ir boro beerey ga, i na beerandi ir se, ir na za ir lakkaley ra, ir na za ir biney ra. Hõ ir ganda ga alhaku may ir ga, ir ganda go hasaro ra. Hõ no alhako kaŋ a ga may ir ga, boro fo kulu ga hima ka tun nga cawey ga. Henanyaŋ ra. Parce que boro boobo yaŋ ga ne ngey ga ba ganda. Mais est-ce que henanyaŋ ra i ga a har? Est-ce que cimi no? Wo-din mo go no. Mais yaŋ ma bay kaŋ ni ganda bajo, a ma hima ka henan tus. Borey ga hima ka di a ni te goyey ra, ni haya kulu ra kaŋ ganda ni ma baga. Ni ga hima ka a cabe parce que nda nga zaaro ka, ni ma hima ka wo-din cabe. Wo-din ra ir go. Gonga. Mohamed, ay ga hongu mo kaŋ Mohamed, jirbi kokorantey wey, ir ga ne baani jaŋay kaccu ir ga a maata ir région wo kaŋ se i ga ne Menaka ra. Nga te Menaka ize, macin ti ni lakkalo baani jaŋa kaŋ go Menaka région wo, sanda ir ma ne nga kabo kaŋ go Niger here, Andéramboukane cercle ra. Macin ti ni lakkalo wo-din fonda? Ayyo, ay ga hanse ka ni fo nda goy, Ibrahim, nda hãayano kaŋ na te. Baani jaŋay manti hayayaŋ te. Jirbi banda wey hayayaŋ te Menaka région wo ra, mais baani jaŋa, ir ganda kulu ra go. Iri ganda a kulu a go jirbey wo kaŋ te. Wo kaŋ te haya no kaŋ a si kan. A ga bine hẽenandi. Wo kaŋ te Menaka région ra, a mana sintin kala koyra komino kaŋ se i ga ne Tamalat. A te Tamalat, a te Nsinnanen, a ka kor Andorombo kaŋ here. Wo a te haya kaŋ na borey biney maray. A te haya kaŋ boro kulu kaŋ ne Maliize ti nga, a ga hima ka bino maray. A sinda fayanka nda fayanka. A sinda i ga kaaray, a sinda i ga bibi. A gay ne hõ, boro kulu kaŋ n'ay honn'ay dijo ga, a ga hin ka ne kaŋ ti surgu boro ti a gay. Mais a gay ne, surgu borey g'ay boŋ bay, surgu borey ra ay g'ay boŋ bay isa borey ra. Wo-din si no. I ne nda ne nga ba gorga guuri. Nsi ndi ka taamana. Nsi ma ka hã wala gorga kaŋ la fatta ce bara se, ce fo bara se, wala mo fo bara se, non. Maliize, a sinda couleur, a sinda nga bibi, a sinda nga cire. Mali hõ, haya kaŋ ga compter, nga ti Maliize fo kulu te goyo nda honnayaŋo kaŋ ga a te Mali se. Nga no ma hima ka te haya kaŋ ga iri guna. Menaka hasara kaŋ te. Iri hongu do kaŋ haya no kaŋ iri ga a ŋwaaray, illa Allahu taala ga a ma si ye ka filla. Parce que zanka yaŋ bu, way yaŋ bu, boro beeri yaŋ bu. Kaŋ manti malfa za kaw. Population innocente de a bu. Donc wo ay ne kaŋ ti hayey din mo nda i ga te nda borey hin ka care no kabe. Parce que wo-din ka jaŋ. A jaŋ Menaka, a jaŋ Gaawo, a jaŋ Bamako, a jaŋ dagu kulu Mali ra. Nda borey hin ka soogu care din na care no kabe. Hayey kulu kaŋ ga di, borey la du i se solution. Ni lakkalo ti macin borey kabe nooyaŋ jaŋa, macin no ka kata, macin ti senno kaŋ go ni do wo-din fonda? Guna borey kabe no jaŋa. Haya faalanta fo no. Borey, i manti agenda fo. Borey manti agenda fo. Iri wo manti borey din kaŋ da i koy dijey ga i ga boŋey kaaji ka salaŋ, wala i ga moyey daabu ka salaŋ. Non, non, non. I ne wongu la nda nga sintin kala ma hakiika kaŋ koy kulu si kala illa Allahu. Addaminne ize labo wo daga, a si hima ka ni humburandi. A si hima ka ni humburandi, a si hin ka haya kulu te mana. Irkoy ma hin ka haya te mana. Ay ne borey agenda wo kaŋ manti fu. Hõ borey ga ne kaŋ ti wa tun, wa tun iri ma Mali faaba. Est-ce que wa tun, wa tun iri ma Mali faaba kulu taffu? Mais boro fooyaŋ kubay ra, i ga ni honnandi kaŋ Mali wo ngey ba ga ka bisa hay kulu. Irkoy ma hã. I si ba ga ba nda fo, parce que ngey agenda wo kaŋ ngey si, de banda no i go, sinon ngey ba sinda Mali. Wo ka ganji ganda ma du nga boŋ. Nda nga ti gar, haya kulu kaŋ borey ga har Mali fonda ra, biney hundey ra a ga hun. Lakkaley ra a go, i ga bay kaŋ ngey ganda no, i ga bay kaŋ i sinda agenda fo kulu kala Mali. Hasaro i si te. Ba sinda no ka du huru do. Donc, hõ, fisiri yaŋ ka go no, c'est-à-dire, i go no borey nda care game ra, wey din no ka go ma baani jaŋa développer, wey din kaŋ gonda agenda yaŋ, kaŋ ga agenda yaŋ ga boobo, agenda yaŋ jarey terrorisme kaŋ ga maara. Wo zay buuney no, trafiquant buuney no, malfaney ra kaw buuney yaŋ no, boro yaŋ no kaŋ go agenda ra kaŋ manti i ma Mali cin. Ngey agenda wo hanse ka beeri i se nda Mali maayo. De macin no nga har borey din se sohõ da pour que baani jaŋa kala da iri go a ma hun iri ganda ra sohõ? A gay hun day, a gay ay lakkalo. Nga ti har sohõ borey mana cimi har. Cimi jaŋay la, waati kulu kaŋ a go borey nda care game ra, cinayaŋ waati mana to, a mana ka. A gay hun day honnayaŋo ra, han kulu kaŋ se borey kay i ne kaŋ ti sohõ hun da a wasa iri se taari. Parce que waati din kulu dabaara kulu kaŋ borey na za cimi ra, ta kulu kaŋ da a kacca, iri ga ne ka tu iri objectif, iri ga ne ka haya hanse kaŋ iri ga ba iri ma hanse. Donc, hõ a gay do borey hin ka si ma cimi har care se. Donc, pour que iri ma fatta haya wo ra, borey ma goro, i ma cimey har care se. Borey ma goro, i ma cimey har care se. A gay wo, a si ay dor sohõ da iri goro ganda cinayaŋ se. Ma ne yeena kaŋ ti, a gay boro filaana, i ga ni ga ka ganda cin, iri ma ganda cin, mais ma bay kaŋ a gay agenda wo ne. Waati fooyaŋ boro ga hin ka fo ga taari ra. Mais ni wo iri go no iri ga cina zaaro ra, ci jino ra nga kay ra. Nga ci, boro fa kaŋ ga cina da mo, nga da no nga koy ci jino ra nga koy maayo hasara kaŋ nga no ma kay ra, alors que ni no ma kay ra. Wo bara no. Wo bara no, wo no borey mana bay a ga, mais borey kaŋ mana bay a ga, han kulu kaŋ si bay a ga, kaŋ boro fallakey kaŋ g'i kayri, ngey ti wey da kaŋ ngey nda i ga goro ci jine hari ma ye nda banda. I ma kayra, suba i ma kaa bora nda kaŋ mana kayra kaŋ go cinayaŋ fonda ra, i ga kabe singa ga i ga ne mana wo no. Mohamed, baani jaŋa nda fonda ra, iri ga ye ka te Gaawo région ra. Gaawo gundo ra sohõ da marga go no a ga dira, za bi no marga sintin. Ma ne za bi fo no marga sintin, ka kaa bi ga, hõ a ga hima ka ben. Marga, i ne marga no kaŋ i n'a te pour que baani jaŋa a ma ben. Maliizey ma care no kaba, i ma taffu CSP. CSP ma sintin lakkalo wo-din fonda ra. Bon, CSP i lakkalo a ga hẽnan a ra. Parce que CSP i lakkalo ga hẽnan a ra, ma lakkalo kaŋ i gonda ka no CSP ra. Nga ti CSP acteurey kaŋ go nooro ra, i ga ne les groupes armés. Ngi no waati fo i réfléchir, i ne kaŋ ti il faut que ngi ma care kubay haya ga. Kaŋ i ne ngi ma care kubay haya ga, i kani kaŋ ti ngi ma care kubay haya ga, pour kaŋ boro fo kulu fi sabilillahi a ma du nga boŋ. Parce que ni hunday ga bay kaŋ hasarawey da kaŋ ga iri salaŋ sohõ ra. Iri ne kaŋ ti il faut que borey kaŋ mana doona ka goro, i ma goro, i ma salaŋ. Parce que senni ma hin ka haya kulu beenandi. Wo ga kate CSP lakkalo. CSP da mo haya hinza no. Haya hinza ga ka. Nga ti borey ma si ye ka care wi. Borey ma bisa care ga fi sabilillahi, i ma si ye ka care wi. Nga ti jina. Ihinkanto, nga ti haya kulu kaŋ ti ganda nafa. Ay ne biyan haya kulu kaŋ ti ganda nafa. Borey ga hin ka care no kabe. I ma zanzan, i ma nga albarkawey daŋ care ra pour que nafa din ma zumbu haka ganda ra. Ihinzanto, nga ti taalamataray goray. Ay ga te bambara, ay go ni jaro ga, ni ga hima k'ay beerandi, ay ga te surgu boro nga ay beerandi, ay ga te isa boro nga ay beerandi. Borey nda care gorayaŋo hunday, i ma care beerandi. Wo ti CSP, les trois objectifs. CSP kaŋ si hay wana. Aywa. Iri ga bay kaŋ adduɲɲa ka te de, boroyaŋ tun i ka ne da Bamako ra, i ne kaŋ ti CSP wo ganda ma ba ma fay. Boroyaŋ ne Gaawo ra, hein. Sur les antennes de Gao. Boroyaŋ ne kaŋ ti CSP wo ngi ma huru a ra. Nda bera te aljanna ngi si huru a ra. Nda bera te jiiray ngi si ye ka jingar a ra. Boroyaŋ n'a har. I n'a har. De man borey din hõ zaaro, man borey din hõ, c'est-à-dire, nda ni ka duwa ngi hunday ma CSP hunday kusu, nda kusu gaasi ngi no ma dake ngi boŋey ga ka lenji. Allahu akbar. Ne da ni n'a har a mana to handu hinka kaŋ Gaawo ize fallakey jinay ra, Gaawo alkadarantey jinay ra, Gaawo alsilaamey jinay ra, Gaawo kulu jino ra. Borey kaŋ n'a har i na Gaawo, i ceeci ka Gaawo tunandi CSP wo ga. Za waati kaŋ laago kaŋ CSP koy Gaawo, CSP na margawyaŋ te kaŋ a mana boro kulu naŋ. A te isa boro, a te fulaŋ, a te laarab, a te surgu boro. Borey kulu CSP koy i do a na nga lakkalo har i se. Mais borey din, i ye haya kaŋ nda banda i ne kaŋ ti CSP wo ganda kayriyaŋ no. Ngi ma ganda kayri, nda i te jiiray yaŋ ngi si jingar a ra, nda i te aljanna ngi si huru a ra. Borey din da no suba ra i ka. Fooloyaŋ ngi kona kaŋ si ba i jinawey se ka huru CSP ra. I mana huru a ra. I ye ka durkutu, i sar beene, i sar ganda pour que ngi ma jina borotara za. Aywa, wo. Nda ganda gonda boŋkoyne mo kaŋ hunci jino senno nda suba wano si ma. Malla baani ga ka. Baano ga sinji. Donc CSP, ay ne marga kaŋ go no a ga te. Bilal Ag Cherif nga ti nga président jina. Parce que ce qu'il faut comprendre aussi que CSP CMA ga a ra, plateforme ga a ra, parce que plateforme i te hinka, CMA ga a ra, CMA composante ACA, MNLA, MAA, plateforme composante kaŋ ga a ra, CMFPR fo ga a ra, CMFPR fo ga a ra, GACA ga a ra, MSA ga a ra, MAA ga a ra. Voilà, boy ka sintin nda CSP. Bon, il y a une autre composante de la plateforme, nga ti plateforme kaŋ kor ka adhérer, plus le gouvernement. Bon, le CSP, nda ni na guna, il faut que les gens se renseignent, borey ma alhabar ceeci ka bay haya kaŋ te. Hari ga ka kay wo. CSP hano kaŋ laahay wana, 4 août 2021, si j'ai bonne mémoire, si je ne me trompe pas, la première rencontre, grande rencontre, margaw jina kaŋ ti CSP, a mana te kala Kidal. A gay, moi, j'ai participé. J'ai participé et puis participé à cette rencontre-là. Sanda marga borey kaŋ ka a ra, ba ministre kaŋ koy a ra. A gay Mohamed. Ay si di ministre kulu kaŋ ga ba Mali ka bisa a gay, a mana taka. Mais nga hungu kaŋ CSP wo. Ay go ka. Mohamed. Ay go ka, ay go ka. Ay mana di ministre kulu kaŋ koy CSP ra, pour que boro fo tana mana a se kaŋ ti a gay huru CSP pour que i ma Mali fay. Ministre kulu si no kaŋ ga bisa a gay patriotisme, a si no. Mais le temps de ça va venir. Wo-din iri ga bay. Bon, maintenant nous sommes, iri go construction waati ra. CSP kaŋ la koy. Han din, il y a cinq ministres kaŋ koy à Kidal. Cinq ou six sujets, si je bonne mémoire. Les cinq ministres qui sont partis là, kaŋ koy, i nka koy CSP da fonda ra. Bon, après ça, borey senney ka ga doo kuuruyaŋ, zigiyaŋ nda hay wane yaŋ kaŋ ga i ne mo bu i ga. Donc, hõ Bilal, nga ka fuula gisi. A na no Fahad se. Fahad na fuula za. Mais haya buune yaŋ tendi. Haya buune yaŋ tendi, boro yaŋ ma ba Fahad ma si a za, parce que boro yaŋ ba, boro fo tane yaŋ ma a za. Mais hay ma koy ngi logique go, ya aru yaŋ go no kaŋ chantage yaŋ si tendi i se. Ya, dans la vie là, des hommes qui n'acceptent pas les chantages. I si yadda chantage ga. Donc c'est un peu ce qui s'est arrivé à Gao. Je ne rentrerai pas dans les détails. Peut-être que han yaŋ ga ka. Porte-parole, voilà. Irkoy ba ir ga a ce a ma ka ir taaro ga. CSP porte-parole kaŋ ti Musa Gatchirmat, nda Irkoy yadda ir ga a ce ka te ne da ir taaro ga a ma ka ka deede ir se. Ayyo, a ga te boro kaŋ waati kulu kaŋ war na ce war ga hin ka du a. Donc, Mohamed, ni lakkalo ra CSP wo kaŋ i na daŋ sanda ir ma ne groupe signataire kulu ga ra. Konday yaŋ ga ra kaŋ si groupe signataire ra, kaŋ yaŋ ga te ir ma ne nooro izey, kaŋ yaŋ ga ba baano ma ye ka te. Nga hongu kaŋ CSP wo, a ga hin ka du ir se addibaara ka ir ka baani jaŋa wo ra kaŋ ir go. Non, a ga hunday. Ka bay kaŋ baani jaŋay, a ga sintin nda nga huna. Boro kulu si ni agresser, boro kulu si ni wangu. Wangu zaman la. Waati kulu kaŋ du kaŋ boro kulu ga bisa ni ga, a si ni wangu. Wo-din baani fo no jina. Wo-din da a ga sintin a ga i du. Parce que waati kulu kaŋ ni hundo go ni ra, nga huna, kulu nga hima ka Irkoy saabu. A ga i du sanno da borey CSP acteurey kulu kaŋ go a ra. Nda i na care no kabe cimi ga, nda i na care no kabe cimi ga, kulu baano ga tabati. Yalla sohõ, est-ce que i kulu ti cimi harkaw yaŋ? Est-ce que i kulu ti cimi harkaw yaŋ? Est-ce que i kulu no ma ba baani? Est-ce que i kulu no ma ba baani? Wo borey, i ma lakkaley goreyandi. I ma lakkaley goreyandi parce que hõ, wallahi, adduɲɲa kulu, boro yaŋ go no adduɲɲa kulu i ga ba ma du baani. I ba ngi haya kaŋ i ga daŋ ngi jiiba ra ka bisa adduɲɲa kulu ma du baani. Borey ma ngi lakkaley goyandi. Subhanallah, Irkoy mana ir no lakkal ha kulu se kala ir ma a goyandi. Nda ir na goyandi da mo, ir di cimo, ir ma hanga cimo binde, ir ma fende hundal hawa. Waati kulu kaŋ borey yaŋ di cimo, ganda ra kaŋ borey di cimo nga ne, ganda kayra nga ne, da i na hundal hawa za ka hanga banda kaŋ a ga ganda kayri, a si ba baani, a si ba baani ma ka. Wallahi, waati din da ganda albarka kulu ma hun kayna kayna. Mohamed, ir ga konda jine hala sohõ haanay da fonda ra, zama nga te boro kaŋ ir si hin ka du ni waati kulu. Hõ kaŋ ir du ni kala ir ma ni hã. Mohamed, ir ma ne ir hino kaŋ ga ir boŋ sohõ da, kaŋ se i ga ne transition. Transition wo borey, ngi nda ir ma ne care, i catta kasinay Barkhane. I to care. I bayrandi France se kaŋ ngi ga ba Barkhane a ma i laabo naŋ. Macin ti ni lakkalo Barkhane koyyaŋ no-din fonda ra? Bon, wo hãayano wo a ga i ga ni no lakkalo. Parce que hãayano a ga i lakkalo. Ay si kate transition senni. Ay si ne transition, ay ma ne a ga i Mohamed. Bismillah. Haya kaŋ ti Gaarari Sawanda Amin no a ga i se Mohamed. Gaarari Sawanda Amin. Parce que deeda ga ba. A ga ba. Ci se ay ne Gaarari Sawanda Amin. Insha Allahu do, Mali kulu, a ma te million 20 nda fo, wala million 20, adamayze. Ay ne Mali kulu. Adamayze jina kaŋ kay Mali ambassade jino ra. Ay ne adamayze jina kaŋ kay Mali ambassade jino ra. Ir ga honga. A ga ay Mohamed. Ir ga honga. A ga ay Mohamed, ay dabaro ga a ra. Ir ga honga. Ay si hin ka ne, ay si hin ka ne, adamayze waati kulu ma si ne ni. Ma ne ir. Ir. Ay ne ay dabaro ga a ra, ay lakkal beero ga a ra. I faati macin. Waato kala ir bay kaŋ yaŋ wango kala ir go. Malfa, malfa, malfa si a benandi. Parce que waato kala ay ka nango Bamako ra, kala ir na care kubay, ir na care kubay. Ir ma hin ka wo-din misa dirandi ka koy kay ambassade jino ra ka ne kaŋ ti France de ka go no a ga wango entretenir Mali ra. Waati din, wango da go ra no ay hun. Ay ne wongo da goro no. A mana ti de dijey borey yaŋ ti ra, iri nda borey jarey kaŋ ngi wongo ti, iri nda i kulu te. I kulu te. I kulu te. Ay ne dala fo. Iri mana du a wo-din fonda ra. Banaw si iri se wo-din fonda ra. Iri na malfa za ka Mali lakkal. Ay na malfa za, ay si ye ka ne ra, ay na malfa za ka Mali lakkal. Tijini Laazaari. Wo-din banda ga waato kala Irkoy borey kaŋ ga faham, iri boro beerey kaŋ faham, kaŋ wongo wo malfa manti malfa ma benandi. Waati din no n'iri se wongo wo lakkal ma benandi. Lakkal ma benandi nga ti macin. Wa koy, war ma koy war Maliizey do, war cakasiney do, war m'i fahamandi kaŋ wongo wo manti malfa wongu no. Waati din ga kay ambassade, ni ga honga. Voilà. Donc, wo se ay ne kaŋ te si salaŋ transition wo, transition wo garari si wanda min wo kaŋ a na te. Barkan koyyaŋ no. Non, barkan koyyaŋ iri huzuno no. Ni huzuno. Ay huzuno no, parce que depuis 2015. Hay henna no ni hunday lakkalo se. Ba depuis 2015. Iri naata, iri huzuno, nga ti annasaarey kaŋ ka. I go no i ga borey kaydi. Ni ki. Iri ka gay. Iri boro beerey. Hinka huna Mali laabo. Taka fooyaŋ kaŋ ni go ni ga ti. Addaminayze si no kaŋ Mali gaamey kaŋ manti boŋo no i na hasara ka monti faaga. Kaŋ haya meerey kaŋ go no ga ti wiiyaŋ laaley kaŋ go no ga ti takata laalay hayey kaŋ film yaŋ no iri ga di. Wo annasaara lakkal no. A ma si daray boro kulu se. Mohamed, ay ga hongu kaŋ iri hãaney, wey kaŋ iri ga hima ka i te mani, iri n'i kulu te, amma iri si naŋ ma koy. Macin ti senno kaŋ ni hunday nga hanse nga ba nga canda ga ma har borey se kaŋ go no ga iri guna Gaawo Info jindo? Ayyo, Gaawo Info, ay ga ba ay ma, wo kaŋ ay ga ba ay ma har jindo, nga ti nda i ne aru. Arey ga ni gaama te izaaru. Mais arey si ni ga ma laabirantaray continuer. Ni no ma ni boŋ cin laabirantaray. Ma ci si nga ni boŋ cin, nda ni si a cin hay kulu se ma cin Irkoy humburay se. Ay ga tammahã do, ay ga ŋwaaray kaŋ ay senno kaŋ ay ga te Gaawo Info, a ma kaŋ alsilaama kulu haŋa ra, kaŋ hõ muskila nda problème nda haya kulu kaŋ ti takasinay kaŋ ga iri ga hõ. A si ben di kala waati kaŋ iri sintin ka laabirantaray daŋ iri jinay ra. Iri n'iri teegoyey guna, iri fendi iri ga taari, iri fendi iri ga agenda fooyaŋ, iri huru di haya kaŋ ti, haya kaŋ cin ti, haya kaŋ ga fatta kay lakkalo ra kaŋ hari mo ga bu ay ma ba ni de plus. Iri ma ba care, iri ma bay kaŋ bora wo bongu no, wo danaw no, a ga ay ga di, wo hinti, a ga yalaafu, iri kulu care ra. Fo kulu gonda fo siine fo. Afo kulu ga hima ka bara fo siine fo. Wey ti hayey kaŋ ay g'i tu borey do pour que borey ma bay kaŋ iri ma yaha haya kaŋ ti iri hundi. Haya kaŋ ti iri hundi. Manti siine hara. Hõ, nda i si boro goro a bay haya kaŋ ti nga, yaha ka nga boŋ ga, a na nga laasaltarawey guna, a na yaha ka. Aha, nga ka ga, ka ga, ka ga. Problème si furo nga nda surgu boro game. Surgu boro hõ nda a goy goro da a na nga moyey daabu. Aha, aha, i fillaasi, i fillaasi, aha kaŋ alhakko kaŋ koyra boro ga a may a ga i si yanji. Amaana kaŋ go gamey ra, i si ne ka yanji. Donc, wey din hayey, i ma guna ngi boŋ se ngi kaŋ goro gandawey ra. Ngi kaŋ goro gandawey ra. I ma guna ngi boŋ se wala malla hari nda mba du huru do ka huru gamey ra. May ka ka, may no ganda si a may, may no histoire, borey ga ngi histoire bay. May no ganda si a may. Nda ganda si ni may, a ga i mana ne ni si te boro henna. Nga hin ka te boro henna. Mais nda ganda si ni may, nga hin ka talka du lakkal fo kaŋ manti ganda lakkalo, ma ganda daŋ care ra. Mohamed, ay ne iri ga ba ka ni naŋ ma koy, amma nga ti Yere wolo debout sur les remparts, konda kaŋ se i ga ne Yere wolo debout sur remparts. Jirbi kokorantey, iri na maata Yere wolo bora kaŋ go jino ra hunday, a salaŋ ni boro maanante ga, kaŋ ga ti Général Gamou. Général Gamou, iri ne, kamfari no, Mali soojey kamfari beeri no. A salaŋ a ga, Yere wolo debout sur les remparts binde nga ra. Macin ti ni lakkalo wo-din fonda ra, Mohamed? Haya no, boro fooyaŋ ga ay ci, i ga ay hã nda takawo. Cimi no, Yere wolo debout Ay wo, ay na sintin no, on a tout compris. Waati se ra. Ben, Adama Ben Jara kaŋ ti coordonnateur wo. Ay cero no. Ay cero hala a ga bisa ceretaray. Parce que ay ga hin ka ne wo kaŋ go iri nda gamo ra, si bora kulu kaŋ ga di a kaŋ nda a si nga nd'ay gamo ra, iri ga care beerandi. Mais hala da minnayze si no de kaŋ ga hari haŋ. Kaŋ si daray. Kaŋ si daray. A si no. A si no. Ma bay kaŋ darayyaŋ boobo kaŋ da minnayze ga a te, a ga a te nga soogatara ra. Cimi. Iri wo, on n'est pas des petits gens. Nda ni na woy bay. Kulu senni fooyaŋ go no, nda i te ni si ma k'i jaabi. Parce que surtout, bora kaŋ ni ne a salaŋ a ga, kaŋ ti général. Mali kulu nda maaza, bora ba, a mana ba. Bora nka si bisa patriotisme. Ay si ne a bisa bora kulu patriotisme, mais bora, a si no kaŋ ga fatta, kaŋ ga bisa patriotisme, parce que aujourd'hui, haya kulu kaŋ boro ga hima ka te adduɲɲa ra pour que ma beerandi kaŋ ni ga ba ni ganda. Kala day ma talhasiri, iri ga ma boro yaŋ ga deede, autre chose là, borey kaŋ ga deeda. Ganda kayri yanta no, i ma ganda kayriyaŋ de ma bare ngey lakkaley ra. Sinon, ay ne, boro si no, boro kulu kaŋ, han kulu kaŋ se a na agenda fo daŋ nga lakkalo ra par rapport au général Gamo la. Donto kaw no, a ga hin ka te. Parce que saɲo da, nga da se ay ne mana da, il faut que boro ma nga boŋ beerandi, boro ma arutaray cine nga boŋ la quoi. Nda borey no mana donto donton wala borey no ma hay wane kulu, ni si taaru ha ba dallazi. Ba kaŋ se waati fooyaŋ ni fay kulu, nooru ni g'i no. Alman ni g'i no. Hala ni hunde ni sinda ni me senno, boro fo me senni bara ni miyo ra. Ba dallazi nooru bara mana autre chose, mais manti taaru ti ni. Manti taaru, taaru ti ti bora kaŋ ga guna nga lakkalo kaŋ ga a se. Nga hinne nda nga hin ka hay hanna cine. Donc ay ga ne kaŋ ti wo kaŋ ay cero na hay wana. Iri ga ne kaŋ ti darayyaŋ no. Parce que ay si ba ay ma développer. Iri maata hunday ka ye ka te nga senno ga koy. Bon, nga da, c'est-à-dire, ba a gay pour moi, a mana hanse ka haya hari kaŋ ga te taali, parce que iri ga faham, Mali ra iri go. Ba Mali nda nga da gonda problème, parce que borey si kay ngey kay dagay ra. Peut-être que senno bora kaŋ da a ga hima ka hun, a mana hun a do. Nga hunday. Me bara a se bora kaŋ do senno ga hima ka hun. A mana ka taray miyo ra, ka taray me waani ra. Mais iri ga bay hala kaŋ iri na har care se kaŋ manti DJ way wala hay fo tana. Mais yaŋ ma bay kaŋ général, a ga kacce Malize kaŋ ga ne kaŋ ti nga bisa patriotisme. Et wo kaŋ a na te, c'est visible sur le terrain, c'est connu, l'histoire va retenir, et jusqu'à demain. Parce que ba borey kaŋ go hino ra hun. Har borey ga ne, borey kaŋ go hino ra hun. Mais gandey cindi gangano ga. Ay, gandey cindi gangano ga. Way din, nga no boro kulu kaŋ ga hã, désormais ga ne a se a ma koy hã. A ma koy hã. Borey kaŋ go no hino ra hunday kaŋ go humen no di, a ma koy hã. Donc, nda borey kaŋ go hino ra hunday ga ne mana ma koy ngi hã. Ay si ne mana ma boro fo tana hã kaŋ si hino ra wala kaŋ go lola ra wala kaŋ hay wane tak. On faham? Wo-din no ay gonda ka. Mohamed, iri ga hanse, iri ga ni fondo goy, iri ga albarka daŋ ma ne, iri ga ne ma ne iri taaro, a ga daara ma ne waati kulu kaŋ sin ba. Inshallah. Gaawayaŋ fo, borey kaŋ go no i ga iri guna sohõ da, ay ga ne war se, wassalaamu alaykum warahmatullahi. Ne ga iri yo fandi, ay ga ne war se nda Irkoy ba, inshallah, kala han fo iri ga yaw fo kubay iri taaro ga. Wassalam.